Na mi xeweta hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Namuntlha nampundzu ha hlanganile nakambe hi karhi hi ya mahlweni hi dyondzisana rito ra Xikwembu. Na swi tiva emiehleketweni ya munhu un'wana na un'wana hi ku namuntlha va hi pfulerile ku kereke yi sungula. Mara ni lava ku mi byela leswaku tanihi Hope of Christ Church hi kunguhatile hi hlanganile hi kunguhata ku a hi nge swi koti ku hlangana sweswi hikuva xiyimo xa kona xi ta hi tikela. Loko va pfumelela 50 ntsena hi ta va na ti-service tingani hambi n'hweti hinkwayo vanhu va hina va nge koti ku ta ekerekeni se hi vone ku swa antswa hi yima ku ya fika aka level leyi landzelaka nkarhi wun'wana swi ta antswa mi nga vileli ni ta vulavula na n'wina ku nga si hela masiku ma nga ri mangani hi mhaka leyi namuntlha ni lava ku hi vulavula hi mhaka leyi nga ka buku ya Deuteronomy 6 verse 4 ku fika eka 9 namuntlha ni na ku tshemba ku ni vulavula na vanhu hinkwavo hikuva kokwana a va ni fonela va ku mfundhisi hikwalaho ka yini u vulavula hi xilungu ntsena hina u lo hi rivala na a ni mi rivalanga ku va ku xilungu xa nandzika xi endla ku munhu a rivala ririmi ra yena namuntlha ni vulavula na n'wina hinkwenu hi Xitsonga xa ka hina amen rito leri hlayeka hi ndlela leyi from ka verse 4 yi ku yingisa Israyele hosi Xikwembu xa hina i hosi yi ri yoxe a ku na yin'wana. Verse 5, Rhandza Hosi Xikwembu xa wena hi mbilu ya wena hinkwayo. Verse 6, Marito lawa ndzi ku byelaka wona namuntlha u nga tshuki u ma rivala. Verse 7, Naswona u fanele ku tikarhata u ma dyondzisa vana va wena. Vulavula hi wona minkarhi hinkwayo, ku nga va loko mi tshamile emakaya, kumbe loko mi ri eriendzweni, kumbe loko mi etlela, kumbe loko mi pfuka. Verse 8 yi ku, Marito lawa ma boheleni ma boheleleni emavokweni ya n'wina ni le mimombyeni ya n'wina ma va xitsundzuxo yo hetelela, naswona mi ta ma tsala emarimbeni ya timbati ta tindlu ta n'wina ni le tinyangweni ta miti ya n'wina. Namuntlha ni lava ku vulavula ehansi ka nhlokomhaka leyi yi ngo Rito ra Xikwembu ri ni matimba. Rito ra Xikwembu ri ni matimba. The word of God has got power. Ni ri eka n'wina vamakwerhu kun'wana na kun'wana la mi nga kona tivani mhaka leyi. Rito ra Xikwembu mpundzu lowu ri hi byela ku hosi Xikwembu xa hina i hosi yi ri yoxe a ku na yin'wana. Ha swi tiva tihosi ta misava ti tele loko rito ra Xikwembu ri hi byela ku Xikwembu i hosi yi ri yoxe swi vula ku a ku na matimba a ku na wun'wana wa matimba man'wana ma tlulaka ya Xikwembu lexi swi vula ku a ku na wun'wana a nga hi ninginisaka ehandle ka Xikwembu lexi. Loko hina swilo swa hina swi tshamiseke kahle eka Xikwembu lexi, loko hi ri kahle na Xikwembu lexi, a ku na nchumu na wun'we lowu nga ta hi chavisa, hi ku hi xoho xi nga Hosi xi ri xoxe emisaveni ni le matilweni. Nakambe hi byeriwa mhaka yin'wana ya ku rhandza, rhandza Hosi Xikwembu xa wena hi mbilu ya wena hinkwayo. Loko ni hlaya mhaka leyi na tivutisa ku mara rirhandzu mpelampela ra Xikwembu ri koho eka hina? Loko ni languta vanhu vo tala leswi va hanyisaka swona ni tivutisa ku mara rirhandzu leri ri koho eka hina xana? Because loko hi rhandza xilo a swi nge endleki ku kun'wana hi gungula, swi nge endleki ku kun'wana hi hela mbilu, swi nge endleki ku kun'wana hi tshika hi sorile. Loko mo tsundzuka ku na xilo lexi endzeni ka timbilu ta n'wina mi xi rhandzaka swinene ene hambi vo mi xi tshika a mi nge a mi nge pfumeli. Ni ngo nyika xikombiso n'wana wa n'wina kumbe vana va n'wina loko munhu o fika a ku tshika n'wana loyi kumbe ha n'wi teka u nge pfumeli hi ku u na rirhandzu lerikulukumba eka yena na loko wo tshika u heta nkarhi wo leha u nga n'wi voni u ta vutisa ku namuntlha u kwihi ku humelela yini u lava ku tiva ku humelela yini laha a nga kona. Vamakwerhu, loko ho rhandza Xikwembu, hi ta lava ku tiva ku Xikwembu xi lava yini minkarhi hinkwayo evuton'wini bya hina. Ene loko ho swi tiva ku xi lava yini evuton'wini bya hina, a hi nge karhatiwi hi nchumu, hinkwaswo leswi hi swi lavaka hi ta swi kuma. Loko hi ya aka vhesi ya number 6 yi ri, Marito lama ndzi ku byelaka wona namuntlha, u nga tshuki u ma rivala. U nga tshuki u rivala ku Hosi Xikwembu hi xona xi ri xoxe. U nga tshuki u rivala ku swi na nkoka ku rhandza Xikwembu hi mbilu ya wena hinkwayo. Rito ra Xikwembu ri ri marito lama namuntlha hi byeriwaka wona hi nga tshuki hi ma rivala kun'wana na kun'wana laha hi nga kona. Loko hi ya ka verse 7 yi hi byela Mhaka yin'wana ya nkoka yi ri, Naswona hi fanele ku tikarhata hi ma dyondzisa vana va hina. Loko hi va dyondzisile a swi heleli kwalano, kun'wana na kun'wana laha hi fambaka kona hi fanele hi vulavula ha wona minkarhi hinkwayo. Ku nga va loko hi tshamile, ku nga va emakaya. Kumbe loko hi ri eriendzweni, kumbe loko hi etlela, kumbe loko hi pfuka. Vamakwerhu, ni pfumeleleni ni vulavula na n'wina hi mhaka leyi Rito ra Xikwembu ri vulavulaka yona. Vo tala va hina ku na mavhiki yo tala hi nga yi etikerekeni. Hi vulavula yini na vana va hina xana? Hi vulavula yini na vanghana va hina? Minkarhi hinkwayo, matlhelo hinkwawo, ni twa pongo, pongo ra ku dzunisa nala, pongo ra ku vulavula hi nala. Van'wana va hina hi khongerile a ni ali, mara eku khongeleni ka hina hi vulavule ngopfu hi nala ku tlula Xikwembu xa hina. Ku tlula hi vulavule ngopfu hi matimba ya nala wa hina loyi hi tivaka ku wa dlaya, therefore ku tlula Xikwembu xa hina. Ni lava ku mi byela ku namuntlha hambi mo vona vanhu va fa hi madzanadzana, va fa hi magidigidi, Xikwembu xa hina i Hosi, xi na matimba ehenhla ka swiyimo hinkwaswo. Ku nga va yini kumbe yini, hinkwaswo leswi mi nga swi ehleketaka, ni lava ku mi byela ku Xikwembu xi le henhla ka swona. Kambe lexi xi hluphaka swinene eka hina vanhu, rirhandzu ra Xikwembu a ri kona, ku tiva ku Xikwembu i mani a hi swi tivi. Loko nala a humelela hi fana ku hi khoma a nga si hi khoma, hi tsutsuma na ku tshinela a nga si tshinela. Hi chava leswi hi swi vonaka hi mahlo, ku ri na ku teka rito ra Xikwembu leri ngo u nga chavi, u nga rhurhumeli, hikuva ndzi na wena. Xikwembu xi vulavule marito lama ko tala eBibeleni leswaku u nga chavi. Vamakwerhu, i nkarhi wa ku hi yima hi nga chavi. Loko hi twa ku va ri heyi hala va ri se ku na van'wana kwini kwini ene van'wana va ri va kumekile va ri na xitsongwatsongwana lexi then va ri va nghenile na le ka xitolo xo karhi, loko va ku siku rero na wehe a wu ri kona kwale, hi makumu se. Wo va u ti teka ku nala se i koho eka wena. Ho ni ku byela namuntlha ku na hosi yin'we a nga Xikwembu hi yena a ri yexe. Yaleyo hosi va vulavulaka hi yona hina a hi yi tivi ene na loko yo tshika yi nghenile emindyangwini ya hina a hi nga yi gandzeli hikuva hina Xikwembu xin'we xi nga Xikwembu xa matimba hinkwawo lexi loko xi khoma a ku na un'wana a nga khoma a nga khomaka loko xi vula xo karhi a ku na un'wana a nga vulavulaka xi vulavule kan'we xi ku u nga chavi ni na wena ni ku khome hi voko ra mina ra xinene hi le vokweni ra xinene ra Xikwembu hi nga chavisiwi hi valala lava va ta hela va ta nyamalala hi ta va hi ri kona hi ta sala ha ri koho hi vulavula hi matimu ya vona a hi vulavuleni hi byela timhaka leti eka vana va hina sweswi vhiki leri taka van'wana va vana va hina va tlhelela exikolweni ku na mhaka yin'we yi nga miehleketweni ya vona ku na mhaka ya ku swi nga endleka ni ya kuma mavabyi vana va hina a va yi xikolweni ku ya kuma mavabyi va ya exikolweni ku ya va ya va ya kuma dyondzo xa hina a hi vulavuleni hi rito leri ku vana va hina va ta hlayiseka vana va hina va hlayisekile a ku na na wun'we a nga va endlaka nchumu loko hi vulavula hi mhaka leyi minkarhi hinkwayo loko rito ra Xikwembu ri ku loko mi etlela swi vula ku vusiku na loko mi pfuka nhlikani vusiku na nhlikani loko mi ri riendzweni la mi fambaka kona vulavulani hi yona Xikwembu xi vulavula xi hi byela marito ya lama leswaku hi ta kota ku tiya eka verse 8 yi ku marito lama ma boheleleni emavokweni ya n'wina ni le mimombyeni ya n'wina ma va xitsundzuxo loko namuntlha u famba makwerhu u nghena ethekisini ya ku ya dorobeni u nghena ethekisini ya ku ya kwihi kumbe kwihi u nghena movheni ya wena marito lama u ma bohelerile emombyeni wa wena xana ku ma bohelela mombyeni wa wena swi vula yini swi vula ku minkarhi hinkwayo a ma vi woho ma vonakaka emahlweni ka wena leswaku Xikwembu hi xona xi nga hosi a ku na hosi yin'wana a ku na loyi a nga ta nghena la mirini wa mina a va hosi Hosi ya mina i Kreste, hi yena a nga na matimba hinkwawo. Kun'wana na kun'wana ni vona yena, kun'wana na kun'wana hi yehe a nga mahlweni ka mina, a nga le ndzhaku ka mina. I xitsundzuxo minkarhi hinkwayo xa ku u hlule na rifu, nala a ni n'wi chavi. Hi ya yo hetelela verse yi ku naswona mi ta tsala mi ta ma tsala emarimbeni ya timbati ta tindlu ta n'wina ni le tinyangweni ta miti ya n'wina. Yes, hi fanele hi swi tiva leswaku kun'wana na kun'wana ku nga va loko hi nghena tindlwini ta hina hi etlela a hi swi tiveni ku rito ra Xikwembu ri na matimba ya ku ri pfarile a ku na lexi nga nghenaka endzeni ka tiyindlu ta hina tigeyitini ta hina a ku na lexi nga nghenaka. Mara lexi lavekaka i ku makwerhu ri kona rito leri endzeni ka wena na? Loko u nga endlanga leswi rito ra Xikwembu ri vulaka swona le ka buku ya Joshua chapter 1 verse 8 yi ngo rito leri rito leri kumbe marito lama ma nga suki emiehleketweni ya wena minkarhi hinkwayo ehleketa hi wona. Minkarhi hinkwayo hi xilungu va ku meditate on this word day and night. Loko xilo u xi practice u ta xi kota. Van'wana va hina va lava ku kuma swilo va nga swi tirhelanga. Swi tiveni ku eka mfumo wa Xikwembu a swi kona. Vamakwerhu mpundzu wa namuntlha ni nga si ya mi khongelela. Rito ra Xikwembu ri kona ndzeni ka n'wina na? I yini xi nga ndzeni ka n'wina? Xexiya minkarhi yo tala xi hatlaka ku huma, hi xoho xi ku fumaka ndzeni ka wena. Ku tele xona ndzeni ka wena. Namuntlha na ku khutaza makwerhu, ni ri, Teka Rito ra Xikwembu ri va roho ro sungula kumbe number one evuton'wini bya wena. Hinkwaswo swi ta ku fambela kahle. Xikwembu xa matimba hinkwawo a xi tsandzeki. Xikwembu xa matimba hinkwawo a xi a xi. A xi hluriwi hi nchumu. A ni ri enkosini hi wa vumune hi wa vuntlhanu makwerhu wun'wana a ni vitana a ku ni ya n'wi khongelela se ni ku ka yena a ni nge ku khongeleli yime la nghena endzeni ka movha ya wena a nghena ndzeni ka movha ya yena ni ku tshama wu tshama kahle therefore a tshama ni ku ni ta vula marito mambirhi ntsena marito ya kona hi lama ya ku xikwembu xi le henhla ka swikwembu hinkwaswo a ni hetanga ku vula marito ya lama leswi nga humelela laha ndzeni ka movha leyi swi swi ni tsundzuxe mhaka yin'we ya ku xikwembu xa hina i hosi ya tihosi matimba lama ya nga va koho ya humesa mimoya hinkwayo leyi a yi ri le ndzeni ka makwerhu luya vanhu lavan'wana a va ri ko va hlamala ku ku humelela yini therefore ni va byela ni ku i matimba ya Xikwembu lama nga endlaka leswi a ku na swin'wana matimba ya lama makwerhu na ha ya ku khongeleni ma koho ndzeni ka wena hikuva wehe u ponisiwile u n'wana wa Xikwembu u nga chavisiwi hi leswin'wana. Loko ma fikile ya Xikwembu ma ta susa hinkwaswo sweswo swi nga lavekiki endzeni ka vutomi bya wena. Pfumela ntsena u hanya vutomi lebyo tenga, Xikwembu xi ta ku endlela. Rivala hi ku minkarhi yo tala u vulavula hi vanhu van'wana, vulavula ta wena. Swi lava u tata marito ya Xikwembu eka wena, u nga tati vanhu evuton'wini bya wena, hikuva sweswo a swi nge ku pfuni nchumu. Ni ya eku khongeleni, lava mi vabyaka, lava etimbilwini ta n'wina ku nga na leswi nga mi karhata, mi humeleriwile hi minkosi, mi lahlekele hi varhandziwa va n'wina. Tivani mhaka leyi, Xikwembu xi swi tive swi nga se humelela. Namuntlha swi tiveni, xi koho Xikwembu ku mi endlela. Ni ya aku khongeleni. Xikwembu xa tintswalo, hi vito ra matimba ra Yesu, hi ri Hosi, a ku na hosi yin'wana, a ku na Xikwembu xin'wana, hi n'wina ntsena. Xikwembu xa mina, a hi na Xikwembu xin'wana, a hi tshembanga ka swin'wana. Hi tshembele eka n'wina, hi ri, Hosi, a ku endleki ku rhandza ka n'wina ehenhla ka vutomi bya hina, ehenhla a ka misava leyi. Xikwembu xa mina, mi vulavurile eka rito ra n'wina mi ku, Madzana-dzana ya ta wa emahlweni ka hina, kambe swi nge ti kusuhi na hina. I nkarhi wa ku hi vona matimba ya rito ra n'wina. Hi pfuneni ku siku rin'wana na rin'wana hi ehleketa hi rito leri, hi kota ku tiva leswaku Hosi hi n'wina ntsena a ku na wun'wana. In the mighty name of our Lord Jesus Christ, we thank you, Lord, we thank you, my Father. We surrender to you wholeheartedly, unreservedly, unconditionally. In the mighty name of our Lord Jesus Christ, we thank you.